Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus terima kasih ngagai viewer subscriber tauka udah like tauka share video tu Tuhan merekat ke kita semua. Nyadi ke sehari tu kitai ka nemu pasal peperangan dalam roh. Selalu aku nyebut peperangan dalam roh tu laban utai tu endang udah dipeda mata endang udah diasaika dalam pengidup aku. Nya alai bagi aku, aku deka ngelaban baru. Aku deka ngambi nama utai ke udah didambi bala roh ti jai, bala sitan ku kitai, Lucifer ku kitai ti udah dambi bala orang tu. Kingat menyadi dalam Kristus. Amat meh Tuhan meri nuan berekat betul. Enti nya enggi nuan, nadai orang ulih ngambi betul menyadi dalam Kristus. Lebuh Tuhan merekatka kitai, berekat nya endang enggi nuan diberi ngagai nuan. Tang nuan enda tau enda nyaga berekat nya, ngena berekat nya enggau manah nitihka peneka orang ke meri berekat nya. Tang lebuh nuan muka pintu tauka ka ngaga populariti ngagai diri empu, ka ningika diri empu enggau nama ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai, Tuhan kitai. Lebih-lebih agi iya nya pemisi kitai au pasal duit, au pasal rumah, pasal utai ke dikena kitai ba dalam dunya tu. Menyadi dalam Kristus, berekat Tuhan ika udah bisi ba nuan nya, iya ke endang udah dichup enggi nuan nya ulih diambi sitan. Laban tanggungjawab iya ba nuan. Betul, aku sigi meri ngagai bala anak aku. Tang bala anak aku enda tau enda bertanggungjawab ke atas nama utai ke diberi aku nya. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus, dikumbai kitai berekat iya nya Jesus Kristus, iya nya Tuhan kitai ti nurun, dikumbai aku berekat nadai utai ulih ngelui ari nya. Berekat nya meh mansut ke nuan ari sitan. Berekat nya meh mansut ke nuan ari panjuk sitan. Berekat nya meh ti ngasuh nuan tauka awak ke nuan nya tadi ngembuan penemu ti dalam pasal Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus mayuh utai ka disebut pasal utai tu ya. Tang ngambi kitai nemu awak ke kitai ulih mereti ke peperangan dalam roh. Lebuh nuan ngindik kaki ngagai jaku Tuhan dia nuan enda ulih rilik. Nama utai ku aku menyadi dalam Kristus laban nuan deka ngenyenangka ati Tuhan. Disebut rilik tauka rest dalam jaku Tuhan nya iya ke ba aku tu tadi tua ngenyenangka ati Tuhan. Nya iya menyadi dalam Kristus. Ukai ke baka ke kitai ke kereja ke ba kompeni tu ok pegila aku rest, pegila aku rilik aku minta cuti. No, ukai ke nya. Tang di dalam Tuhan ba pengarap kitai Kristian iya nya bagi aku rest dalam Tuhan nya tauka rilik ku kitai nya tadi iya nya ngereja ke pengawa Tuhan contoh iya aku meda tauka macha tauka belemati ke jaku Tuhan uhh ngambi masa enggau Tuhan. Ok tu mih nama utai ku aku menyadi dalam Kristus. Beperang dalam roh tu iya nya nuan enda tau nerima kuasa Tuhan. Mereti kitai. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus iya ke disebut keselamatan jiwa. Aku nemu Jesus iya nya Allah Taala kitai, iya endang au iya endang ngembuan jaku tu iya nya keselamatan jiwa kitai. Laban dalam Bup Kudus bisi madah kitai tu tesat au tesat. baka domba ti tesat nya udah enda tetemu tauka enda ngelala orang ke nyaga kitai agi. Sebelah endur kitai kitai bepangki pangan diri, kitai enggai bepeda pangan diri laban menyadi dalam Kristus enti kitai merati ke iya ka amat ne nama reti keselamatan jiwa tu. Jaku keselamatan jiwa tu pansut laban ati enggau runding nuan udah petang dibalut pemetang. Nuan empu udah tepejul, nuan empu udah teperangkap dalam panjuk sitan. Nya mih jaku Tuhan tu tauka pengawa Tuhan tu iya lebih ngagai keselamatan jiwa nuan. Laban ika mutar ke nuan baru, laban ika mutar ke pengidup nuan baru, laban ika mutar ke jalai nuan ti salah ti ngujung ke nuan nganchur ke diri empu ti ngujung ke nuan tu tadi. Mangkung pala diri empu ti ngujung ke nuan tu tadi ka ngangus ke diri empu. Ba ukum Tuhan ti meruan belama iya. Nya utai ka diputarka aku. Nya meh aku nyediaka jalai, ku Jesus madah. Menyadi dalam Kristus, nama-nama utai ke disebut Tuhan tu iya nya ngelamun jaku ti udah nyeraraka kitai ari Tuhan. Chunto iya, ya, keselamatan jiwa. Nama kebuah Tuhan tu nih? Ka man nyebut keselamatan jiwa. Okey. Tentu kitai tu endang udah enda betul agi kitai tu. Nya iya kebuah iya datai ka nyelamatka kitai. Okey, kitai ulih meratika ba John bab 14 ayat 6 dia iya madahka aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Nya alai Tuan enda tau nak mutar ngagai iya. Tu meh kebuah iya menyadi dalam Kristus. Ya. Keselamatan jiwa tu disebut laban nuan enggau aku udah nadai daya agi. Kita nemu nama utai ke disebut ku tu menyadi dalam Kristus. Laban tua tu tadi endang ngelaban perintah Allah Taala. Nya meh jaku keselamatan jiwa tu pansut menyadi dalam Kristus. Ya. Nyadi diselamatka ari nama ari sitan, ari panjuk sitan lalu tua enggai buah sitan nya nyadi ba tua. Nama buah sitan nya iya nya nuan deka tinggi ati, nuan deka ego, nuan enggai ninga ajar orang bukai laban nuan semina ka ngi nuan aja aja. Kadang-kadang kitai tu tepelajar. Udah kitai begulai enggau Roh Kudus tu tadi, kitai deka ninggi kediri. Jaku Tuhan madah, orang ke ngemaruh diri empu ba aku ketegal Roh Kudus menya tadi deka ditinggika. Enti tua enggau tua empu ninggika tua empu, reti nya bisi utai enda betul menyadi dalam Kristus ba dalam pengidup tua. Amen. Buah iya nya menyadi dalam Kristus au ti kitai meratika iya nya roh tua deka diselaraka reti nya kaul tua reti nya kaul tua udah nadai agi enggau Tuhan. Ok nya salah siti pengawa tauka buah iya. Buah iya tu ku aku tu tadi iya nya utai deka nyadi. Lebuh Sitan ngerejaka pengawa iya dalam pengidup nuan, nuan semina ngemediska ati Tuhan. Nya ja utai ke ka Sitan tu. Betul enti kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh, sida deka ngerusak, sida deka enchuri, sida deka munuh. Menyadi dalam Kristus, sida enda tetulihka Tuhan. Enda ulih. Nya alai iya begunaka nuan laban nuan orang ke dikesayauka iya. Orang ke disayauka Allah Taala digaga ditempa ngena mua iya, ngena tubuh iya, ngena nama ti keka iya. Sebaka enggau kitai, ku iya madah, aram kitai ngaga mensia sebaka enggau kitai. Enti nyebut kitai nya mayuh nya reti au lebih ari siti. Reti nya alah Tuhan kitai, Roh Kudus, uhh Jesus reti nya tiga dalam satu. Ku iya madah aram kitai ku iya ngaga mensia ku iya. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus aku selalu madah ngagai kitai enti baka bejaku pasal peperangan roh tu kitai enda tau enda merening ke depan. Pun iya amat ngambi nuan enggau aku pun iya amat. Amat meh Jesus tu tadi nutup ba pengujung iya it is finished ke iya udah abis. Nama-nama pengawa iya A sampai Z ari Old Testament datai ke New Testament nya tadi udah dichup udah abis udah nyadi. Ok nuan semina claim lalu terus ngereja ke aja. Nya iya. Nyadi ba ditu kita ulih mereti ke menyadi dalam Kristus. Laban upah dosa nya enti kitai meratika ba Roma bab enam ayat 23, laban upah dosa nya pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala nya pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Kristus Tuhan kitai. Okey, siti da agi. Ba Roma bab tiga ayat 23, dia iya bisi madah laban semua bela udah bedosa, magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Kingat ke. Kingat ke nama kebuah Jesus tu nurun, nama kebuah jaku keselamatan jiwa tu bisi. Enda tau enda nemu nya menyadi dalam Kristus. Amen. Lebuh Roh Kudus meri penemu ngagai kitai, laban Roh Kudus tu nadai tatak penemu iya tu, nadai nadai tikas penemu tu. Tak nya meh ko iya nya meh iya tetap ngajar, reti nya iya ngajar slowly iya ngajar ngagai kitai laban nya enda ulih kitai enti nadai iya. Indah tua ka macha bup kudus pan enti nadai roh kudus madah ke tua pan tua pun enda mereti. Nyu semina dibacha tu ooh manah amat cherita. Nyu teori nyu nama ku kitai buku cherita aja tu. Enti buku cherita aja utai nya enda idup. Semina cherita dongeng aja ku kitai. Tang lebuh Roh Kudus bekereja dalam pengidup nuan dia semua utai nya nyadi nyata magang. Amen. Nya alai munyi ke ditu tadi iya nya kitai tu uhh orang ti berdosa lalu upah dosa nya tadi pemati. Mereti kitai. Nyadi enti tuo meratika pemandang bab satu datai ke semilan. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu peperangan nang sigi udah nyadi ba serega. Lalu kitai nemu tauka orang ke disebut Lucifer tauka nama Lucifer nya bisi reti ti bukai dalam uhh dalam bahasa ti bukai okay. Okay kitai kitai terus fokus ngagai pengawa ti dikereja ke sida betul au enti disebut Lucifer tu tadi iya mayuh macam ti ka disebut iya. Tang kitai ka merati ke iya pengawa inya tadi. Sida tu ngelaban Allah Taala kitai nemu semua utai nya. Sida iya ngelaban Allah Taala sida iya enggai ka Allah Taala kitai. Lebih-lebih agi ke disebut Lucifer. Endang sigi lebih sigat lebih tough iya lebih manah agi ari malaikat ti bukai. Bisi siti ti ngasuh iya beserara enggau Tuhan kitai laban iya ka sebaka enggau Tuhan. Sapa ulih sebaka enggau orang ti ulih ngaga nuan? Sapa ulih sebaka enggau orang ti ngaga periuk sedangkan nuan semina periuk aja tukang periuk ti ngaga nuan sapa ulih sebaka enggau iya enda ulih. Nya pan iya enda tau nak ngajar nuan nya pan iya enda tau nak meri diskaun ngagai nuan. Ok chukup meh pengasih aku ke nuan. Ke nya nya tadi bereti kitai. Ok kitai mereti ke ditu au. Aku, ku iya, John, menyadi kita ke sama enggau kita natka pemerinsa, bempu perintah enggau ngembuan ati ti liat sereta tan, ti endang enggi kitai dalam Jesus udah dibuai ngagai pulau Patmos ketegal jaku Allah Taala enggau ketegal saksi Jesus. Menyadi dalam Kristus, ketegal Allah Taala, ditu John tu tadi iya dibuai ngagai siti pulau ti benama Patmos. Tu ketegal pengawa Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, iya dibuai nya laban iya ngerejaka pengawa ti betul. Pengawa ti betul ti dikerejaka nuan ba dunya tu tentu iya uhh nginyau bahasa jaku bahasa dulu iya nya menarik perhatian bala sitan, bala roh ti jai. Pengawa ti betul, pengawa ti ngarapka Roh Kudus, pengawa ti ngembuan Roh Kudus tu iya menarik menarik minat ngagai orang nya nya. Iya enda nyalah baka magnet positif enggau negatif au. Iya okay tertarik ku kitai. Iya gerinti mansang. Nya utai ke enggai iya, iya gerinti nyerang. Ke nya nya tadi. Anang enda ingat. Sitan, iya nemu sapa nuan. Iya nemu nuan ngembuan Tuhan ataupun enda. Ok, Roh Kudus ku kitai. Nama nuan bama amat nyerahka diri empu. Sitan pun ngaku. Baka iya madah ngagai uhh bala sida anak Sekiba tu tadi. Kami muru nuan dalam nama iya ke dikena Paul dalam nama Jesus. Bejako roh jai nya. Aku ngelala Paul, ku iya madah, ngelala Jesus au. Aku ngelala Paul. Tang sapa nuan? ku iya madah. Mereti kitai. Aku ngelala Paul tang sapa nuan? ku iya madah. Ingat, Sitan ngelala nuan menyadi dalam Kristus. Nuan semina pechaya ngagai Tuhan, Sitan pun percaya. Tang Sitan tu tadi enda taluk. Nya nya tadi. Okey. Nyadi nama agi anak sida sekiba nya tadi pan dah ditenya iya magang nya. Nama nya dikereja ke iya magang sida nya. Nemu sitan enda ulih dikemeli. Licik bala orang tu menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi enti tuan meratika ke baruh agi iya nya peperangan. Au enti tuan meratika Pemandang bab 12 ayat tujuh datai ke semilan. Perang lalu nyadi ba di serega. Ti kitai merati tu tadi au. Perang lalu nyadi di serega. Mikael enggau bala melikat iya beperang laban naga nya, lalu naga nya enggau bala melikat iya beperang laban Mikael enggau bala melikat iya. Tang naga enggau bala melikat iya, naga enggau bala melikat iya alah lalu sida tu nadai agi endur di serega. Naga ti besai nya iya nya ular ti tuai ti dikumbai Antu tauka Sitan nya tadi ke nipu semua dunya. lalu dibuai ari serega. Dibuai ari serega, iya enggau semua bala malaikat iya dibuai ke baruh ngagai dunya. Jesus empu pan madah aku meratika bala sida sitan tu tadi sida labuh baka kilat. Naka penyampau iya. Okey. Nyadi ba ditu udah madah iya enggau bala semua malaikat iya dibuai ke dunya. Tu pemandang tauka jendera diterima John nya tadi ba pulau Patmos nya tadi neh. Nyadi iya nerima nya okay iya nerima nya utai nya udah nyadi utai nya tang iya enda tau enda nerima nya utai nya bepun ari nya deh. Okay pengawa ke nantu nantu betul ku kitai ke ngemedis ke uhh ngemedis ke Jesus Tuhan kitai tu neh. Nya enda tau nak madah ke nya ngagai John. Nya meh utai tu endang sigi udah nyadi utai tu. Tang dipadah ke ngagai John. Reti nya nuan ti tinggal ba dunya tu begulai enggau sitan. Semina tu enda ulih meda sida tu ngena mata kasar tua. Behati-hati menyadi. Pengawa sitan tu iya mayuh chara, iya mayuh strategi ku kitai. Behati-hati amat. Nya meh Jesus madah selalu besampi ngaika ke nuan kena pencobaan. Okay. Selalu besampi ngaika ke nuan kena pencobaan au dicuba ku iya madah. Selalu besampi enti nuan besampi nuan ngarap ke Tuhan. Nuan enda besampi nuan enda ngarap ke Tuhan. Mereti kitai. Ok jaku tu pansut tadi ngagai John lebuh maya iya kitai nemu tadi iya dibuai ngagai siti pulau. Amen. Tu reti nya madah ke peperangan tu udah nyadi lalu kitai enda tau enda bersedia. nyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai Jesus Kristus ti udah madah ke utai tu ngagai John ti ditulis iya. Tu meh menyadi dalam Kristus kitai enda tau nak nemu kitai ada okay nama kebuah aku nyebut ada dalam peperangan laban utai tu sebedau nuan ada udah beperang dulu utai tu sebedau nuan digaga udah beperang dulu sida tu. Baru nuan dikaga ulih Tuhan. Nya reti dibuai dulu sida tu. Sigi tudah bisi ba dunya. Dibuai ngagai dunya. Nuan digaga ba Taman Eden. Kitai nemu cherita nya Adam enggau Hawa kini kitai seduai dipanjuk. Okay. Nyadi kitai nemu dia menyadi dalam Kristus au cherita nya dia aku ukai nentu ka nego pasal nya dia amat laban kitai ka nerus ka pasal peperangan roh nya. Seduai dia pan beperang laban Allah Taala nya madah anang tu anang nuan makai buah ke ba tetengah nyin ti nuan makai nyin nuan deka mati ku iya. Okay nya siti arahan ti tetap okay munyi ku kitai ti mantap ku kitai oh puji Tuhan. Tang. Jako ke diberi Allah Taala nya tadi disimpan nuan ba ati dan laban nuan enda betul-betul dia sitan tu tadi menyadi dalam Kristus enggau jelemaan iya. Okay kitai nemu baka ni gaya utai nya baka nya ka okay ka jelemaan nama ular ka nama ka baka ni gaya meh ya. Tang motif iya tauka tujuan iya nya tadi endang sigi ka ngelaban okay sigi ka ngelaban Adam enggau Hawa. Nyadi seduai udah kena tipu. Nama ku iya? Ukai nama. Ngai ke Tuhan nuan agi. Ngai ke seduai deh sebaka enggau Tuhan. Nya enda ngasuh seduai deh makai buah nya. Okay. Mayuh utai ka ditebalit ke sitan dia nyadi dalam Kristus. Tang nya meh jaku Tuhan tu madah tadi. Ya. Kitai tu enda lari ari nama ku iya? Silap. Okay. Enda lari ari penyalah. Tu mih kebuah iya. Tegal mata kitai. Tegal utai keka kitai. Kitai rindu. Okay. Kitai rindu kitai ngelaban orang bukai. Kitai rindu. Nyadi niat kitai nya di luar Tuhan. Seduai iya lah laban seduai iya. Enda nama seduai iya enda ukai ga aku madah enda bepengarap enda nama enda semua. Reti nya ari ari tu aja kita ulih meratika seduai enda taluk ngagai jaku Tuhan. Nya mih sumpah uhh pemati bagi mensia tu tadi enda tau enda. Okay jadi nuan enda tau enda mati nuan udah ngelaban jaku aku lalu nuan idup semina 120 taun aja udah nya nuan mati. Okay mayuh macam lah tai padah ke ba senentang uhh Taman Eden nya tadi. Nyadi kitai pulai kitu baru iya nya, nya mih nama kebuah kitai enda tau enda beguna ke pemeri Roh Kudus kena kitai ngelaban utai nya. Okay aku enda bepampul mulut pasal sitan enda enti nya tekereja ke Tuhan nya tekereja ke aku. Aku enda malu au laban aku ka munyi ku aku munyi ke nama ti ku Tuhan tu iya nya fight back ku iya. Okay kitai kitai ngelaban baru au. Kitai ngelaban baru tu reti iya besetu nyadi dalam Kristus. Titih ke nama utai ku Tuhan meneladani. Titih ke nama utai ku Tuhan okay meneladani nama utai ke udah dikereja ke iya. Au kereja ke aja. Okay nyadi iya back up tua ari belakang. Nya reti iya. Nyadi tua tu iya nya orang ti nama. Orang presenter reti nya orang orang ngari ke iya dalam tubuh besetu. Orang ngari ke iya dalam tubuh besetu. Nya mih nuan atau enda nemu identiti autoriti nuan empu menyadi dalam Kristus. Laban nuan ukai ngelaban uhh nya legi aku madah ngagai kitai mayuh ti nyekia. Okey nyadi ditu beguna ke pemeri Roh Kudus nya mih kebuah aku ngasuh nuan seruran ingat ke ngidupka pemeri Allah Taala, pemeri Roh Kudus nya ti bisi ba dalam nuan. Siti pakej nya sebenar iya man udah dientak ke udah ditanam ke ba dalam pengidup nuan Roh Kudus nuan nya tadi. Roh Kudus Tuhan tu tadi. Au iya udah ngengkah ke nya ba dalam pengidup nuan, nuan idup nyadi utai nya bisi ba dia magang. Semina ka ngeaktif ke aja okey. Au nya bisi chara iya empu nya. Iya. Nyadi lebuh aku ngengkahka jari aku ba nuan laban Allah Taala ukai meri kitai roh penakut, au nadai roh penakut, enti mati mati meh, enti idup idup meh. Nya meh jaku Tuhan madah. Enti aku mati, aku mati ke Tuhan. Enti aku idup, aku idup ke Tuhan. Mereti kitai menyadi dalam Kristus tang roh kuasa. Roh nya ti ngembuan kuasa, okay. Roh pengerindu, roh nya ngembuan pengerindu enggau roh nya ngembuan disiplin diri empu. Dia kita ulih meretika nya ba dua Timoti bab satu ayat enam datai ke tujuh. Menyadi dalam Kristus, ditu bisi tinggi ti kita ulih meretika iya. Roh Kudus tu ukai meri kitai roh penakut, iya meri kitai kuasa, iya meri kitai pengerindu, iya meri kitai disiplin. Ukai reti nya tua gila kuasa. Nya meh bagi aku menyadi dalam Kristus. Aku tu ukai jenis iya ke ka bedibit-dibit ka nama ka semua enggau orang bukai au ka belaban jaku pasal Allah Taala ngelaban kiba ngelaban kanan. Ukai au. Amen mereti kitai. Tang laban kitai nemu menyadi dalam Kristus iya endang Tuhan au awak ke Roh Kudus nyempu au madah ngagai orang bukai nuan tu endang sigi diguna ulih Tuhan kitai. Mereti kitai? Okey nya tadi ba dua Timoti bab satu ayat enam datai ke tujuh. Bediri tegap dalam pengarap enggau disiplin diri empu. Tu utai ke ka ke Allah Taala ngagai kitai menyadi dalam Kristus iya nya satu Peter bab lima ayat lapan datai ke semilan ditu iya bisi madah menyadi dalam Kristus iya nya disiplin diri empu sereta bejaga. Sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti nengung begiga ke orang ke deka diempa iya. Laban mih sitan bediri tegap dalam pengarap laban kita nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa nya baka nya. Amen. Nyadi bala sida tu segau-segau. Iya ngiga orang ke ulih diempa iya, ulih dikachau iya, ulih dipanjuk iya. Ba ditu tadi kita ulih meratika iya nya laban kita nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa nya baka nya. Kitai tu sama aja. Sagi nuan disebut anak Tuhan, kitai tu deka dikereja ke ulih sitan. Tan dikereja ke ulih sitan. Tang ukai reti nya tadi kitai alah. Ukai reti nya tadi kitai enda telaban ke sida enda. Laban Jesus madah semua iya udah selesai. It is finished ku iya. Nyadi kitai tu orang ti menang. Orang pemenang kitai tu. Nya mah aku selalu madah ngagai kitai nama-nama situasi iya ke dituntung ngagai kitai nama-nama aja ka iya penusah kini iya. Tua ne tau enda claim jaku Tuhan dalam pengidup tua menyadi dalam Kristus. Laban nya aja ok nya aja ti ulih ngasuh aaa Roh Kudus tauka Allah Taala kitai tu ngereja ka pengawa iya. Laban nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Ok ngaga pemutus runding ngereja ka pengawa iya. Nyadi utai nya deka nyadi. Nya meh iman ya iman tanpa perbuatan ku iya sama dengan mati. Tang lebuh nuan beriman lebuh nuan bepengarap lalu nuan ngereja ke nya Roh Kudus deka bekereja. Tu utai ti kamat ti udah dipeda ku menyadi dalam Kristus. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda tegap dalam pengarap laban munsuh kitai tu semampai seagi nuan idup ba dunya tu seagi nya iya ngereja ke nuan. Nuan mati pan menyadi dalam Kristus ji kitai meratika tubuh Moses pan ka dipelayaka sida iya. Tang puji Tuhan, Michael bisi dia maya nya. Amen. Uji kitai meratika manah-manah. Betul kitai diselamatkan ulih pengasih Allah Taala. Ukai ketegal tauka ukai penegal nuan empu ti ngerejaka pengawa nya. Mereti kitai. Tang laban kitai nemu menyadi dalam Kristus, runding kitai tu siti iya nya kawasan tauka siti area ku kitai ti endur bala sitan ngereja ke kitai. Aku selalu munyi tu. Enti ku nyebut pasal peperangan Roh Kudus, runding nuan nya meh alai tauka endur iya kitai ngelaban iya. Enti nuan alah ba runding, nuan deka alah amat. Nama kebuah ba runding menyadi dalam Kristus? Laban Jesus ngasuh nuan nesal ati, betobat, minta nuan nukar runding nuan. Runding nuan enda tau enda ngena runding aku. Nya mih kebuah jaku aku enda tau enda dibubuh dalam pengidup nuan. Ngambi nuan nukar runding nuan. Lebuh nuan nukar runding nuan, dia sitan alah. Mereti kitai, dia sitan alah. Nya iya kaman. Amen. Nyadi enti tuan meratika ba siti tu iya nya dua Korintus bab sepuluh ayat lima datai ke enam. Kami ngerusak kelikuh enggau semua utai ti ngelaban penemu Allah Taala. Penemu Allah Taala nya jaku iya tadi. Nyadi barang sapa ngelaban penemu Allah Taala nya kitai pun ngelaban orang nya. Amen lebih-lebih agi pengawa sitan. Lalu nangkap semua runding ti nama? Lalu nangkap semua runding ti ngasuh sida ngasika Kristus. Kitai nangkap semua utai nya. Kitai mabut utai nya ari urat iya. Ngambi orang ke ngerejaka pengawa ti ngenggaika Allah Taala tu tadi, sida ulih mutarka pengidup sida baru ngagai Allah Taala. Amen. Nya ku iya ditu menyadi dalam Kristus. Lalu ngasuh sida ngasika Kristus, ngasika jaku nya tadi. Amen. Kami sedia deka ngukum semua orang ke enda ngasi lebuh kita empu udah chukup ngasi. Betul, tua ngarika Tuhan reti iya kaban. Tua madah ke jaku Tuhan ngagai sida. Sida enda ngasi, sida deka dianu ulih Tuhan. Tua semina madah ngagai sida iya aja. Reti nya, tua bekuasa ngagai orang bukai. Laban tua nemu identiti autoriti tua empu ngagai orang ti kena ngelala Tuhan nya. Tang ukai reti nya, tua ngaga manipulation, mani kati ku kitai madah en tadi manipulasi ku kitai. Kitai ngubah runding iya tu ngubah runding iya reti nya tua ba ambi ulih ba iya. Ambi iya diau ba baruh kaki tua. Tang enti pengawa tua nya enda sama line enggau ti keka Allah Taala kitai nuan empu deka didenyak Tuhan ukai nyamai-nyamai. Kitai empu deka kena ukum. Reti kitai laban nama utai ke ditanam nuan nya meh ungkup nuan. Nuan nanam utai ke manah, utai ke manah nya meh dempu nuan. Nuan nanam utai ke jai, utai ke jai nya mangkung pala nuan enggau aku. Reti kitai eh. Lebuh kitai nemu prinsip Allah Taala tu nyamai kitai bekunsi menyadi dalam Kristus. Nya meh nama kebuah kena kitai ngelaban semua utai nya, utai ke jai nya tadi ti tu meratika ba Epesus bab enam ayat 11 datai ke 12, rasuk ke semua senjata Allah Taala ngambika kita ulih ngelaban akal sitan. Okey, akal sitan tu nama? Akal sitan tu iya baka rachun ti dijikka ngagai runding nuan. Okey. Lebuh ti nya pansut ngenyit baka nya, baka nuan ke deriba lalu pansut runding ti lebih-lebih agi pasal seksual. Ngasuh nuan tu, ngasuh nuan nya. Aaa utai nya ke enda tau nak dibuai tuak, okey. Enda tau nak dibuai tuak. Iya sigi datai ngachau nuan. Tang nuan ngembuan pemutus runding. Iya sigi datai ngachau nuan. Enda ulih aaa enda ulih ditagang tuak. Tang pemutus runding ba nuan. Amen. Pemutus runding ba nuan. Menyadi dalam Kristus. Tang aku selalu besampi, aku deka muai runding nya tadi, amat runding nya masuk ngagai runding kitai, aku deka muai semua runding ti enda manah nya tadi laban aku ka runding Jesus Kristus aja ba dalam runding aku tu ditu. Nya nya tadi. Tang iya kena ulih ari tagang tua tadi sida iya nepu-nepu leka biji ku kitai au biji tumbuhan nya. Ya nya reti nya serangan sida iya. Sida ulih nyerang sida ulih tu tang pemutus runding ba tua. Lebuh pemutus runding nya udah ba tua dia tu ngembuan kuasa. Nya nya tadi. Tua sigi enda nitih ke nama utai ko iya. Iya sigi nyerang iya. Tang tua nemu baka ni ka ngelaban iya baru. Mereti kitai. Nyadi tua ngelaban iya baru nya tadi tua tetap milih jaku Tuhan tua. Ni ko iya nyerang dia. Ya. Nyerang meh iya tang aku deka mabut semua runding ti jai. Iya nyerang nya Nya sigi pengawa sida iya. Enda ulih ditagang kitai. Tang penyu utai nya datai ba kitai, nyadi dalam Kristus, nuan bisi kuasa ngelaban utai nya. Ke nya iya. Betul. Sida gerinti nyerang laban sida jai, sida enda tau enda bebuah lalu sida enda tau enda ngerejaka pengawa jai nya ngagai tua. Enda tau enda. Nyadi nuan enggau aku tu tadi bisi ngembuan kuasa Tuhan, dia tu ulih ngesaika semua utai nya. Ok. Ya tua ulih uhh ukai semina jaku ulih nagang agi empai entu nyemetak nagang. Tua ngelaban iya. Nagang tu reti nya tua enda nyerang nagang ke nya aja enda ulih. Jaku je empai entu ulih dikena ukai empai entu ulih enda ulih dikena laban tua jaku tu enda tau enda baka pedang bermata dua au munyi ku Tuhan. Pedang bermata dua reti nya tadi. Aku deka ngelaban nuan. Aku deka nyerang baru. Haa ke nya iya. Aku enggai nagang-nagang, aku enggai defend-defend. Nya nadai reti nya. Tak laban baru. Ke nya reti iya. Tua enda tau enda ngelaban akal sitan. Laban ditu iya madah laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, pemerintah enggau perintah. Ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Ato bala orang ke segau-segau tadi. Au. Sitan segau-segau sida ngaum baka singa sida. Nya bala sida nya tadi nya. Iya ke disebut ditu tadi iya nya kuasa roh ti jai ti ba langit. Sida ni ku sida iya bejalai segau-segau ngiga orang ke ulih. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus. Ti tua meratika ba Efesus bab enam ayat 13 datai ke 18 sebedau kitai ngabiska tu iya nya tulih meratika iya. Nya alai rasukka semua senyata Allah Taala ngambika kita tan lebuh hari ti jai nya datai. Lalu lebuh kita udah ngerejaka semua utai, kita deka mengkang bediri tegap. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita, enggau pengelurus nyadika terabai dada kita, enggau ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik nyadika kasut kita. Nambahka nya, ambi pengarap nyadika terabai kena kita madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbak Sitan. Ok, baka ku madah tadi sida gerinti ngelaban tang tua enda tau enda ngelaban baru tua. Ukai semina defend aja, ok. lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh. Besampi dalam roh tiap kali kita besampi ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruran bejaga lalu majak besampika semua nembiak Tuhan. Amen. Nyadi, ba pengujung James ba empat ayat tujuh madahka nya alai nunduk ngagai Allah Taala laban meh Sitan. lalu iya deka rari ari kita. Ya. Nyadi dalam Kristus. Pengawa kitai ke Tuhan tu ukai kitai semina berekat. Okay. Nyadi ukai semina kitai ngembuan kuasa. Kingat enti tuah disebut ngarika Tuhan reti nya tuah ngarika iya beperang. Okay, mereti kitai. Nuan disebut anak Tuhan, nuan deka beperang. Nuan nadai ulih nyebut, oh aku enggai, aku ka surut, aku ka lantang, ka berekat aja, ka duit aja. Ah udah nya jaku nuan jaku nuan nya tadi mangkung pala nuan empu. Nama kebuah laban iya menarik ok menarik au tarikan tarikan jaku nuan nya tadi ngasuh sitan tu mansang ngagai nuan laban nya ukai keka Jesus Kristus tauka ukai keka ati iya niat iya ukai laban nuan enggai ngereja ke pengawa semina ooh Tuhan kami ka tu ooh Tuhan kami ka tu nadai ok. Nadai. Ati-ati menyadi dalam Kristus dalam jaku nuan. Ya, mayuh ti ka disebut pasal tu. Ah, mimit mayuh ngambi ke kitai bela nemu. Ya, kitai ke disebut Kristian dalam Tuhan tu ukai semina kitai ka begelumu tauka ukai semina kitai ka ah, ngumpul bala orang, nyaga bala orang. Enti kita nanya pendapat aku menyadi dalam Kristus, Tuhan ti nyaga sida iya. Allah Taala ti nyerekupka kitai. Aku datai semina ka madah ke jaku Tuhan ngagai bala kitai mayuh ti betugung ditu. Roh Kudus ti negu ati kita. Aku enda ulih maksa kita. Aku enda ulih maksa kita ngelaban orang nyin ngelaban orang tu. Enda ulih. Roh Kudus ti ngajar nuan secara langsung. Nya meh penting amat menyadi dalam Kristus iya nya pengalaman bersama Tuhan tu tadi. Laban iya negapka au ngasuh iman nuan nya beurat ba tanah ti betul. Ooh puji Tuhan tu ti aku menyadi dalam Kristus au. Tiap-tiap hari kitai beperang menyadi dalam Kristus. Nyema aaa bala sitan enda ulih nyerang nuan iya nyerang bala kaban nuan ti ke bedau ngelala Tuhan. Nyadi nama pengawa tua? Tua enda tau enda Madah ke jaku Tuhan ngagai orang, Tuhan enda tau nak besampi, Tuhan enda tau nak muru antu, Tuhan enda tau nak ngereja ke semua utai ke dikingin ke Tuhan. Au laban semua utai ke disebut aku tu tadi lebih-lebih agi peperangan roh tu tadi nya meh nunjuk ke jaku ke disebut ku keselamatan jiwa nya pansut. Au ketegal pengawa nya meh jaku keselamatan jiwa nya pansut. Bereti kitai au enda nyalah ke baka ke Moses betemu enggau Jesus, betemu enggau Allah Taala. Okey. Betemu enggau Allah Taala ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam. Iya nerima batu ha? 10 ku Moses ku kitai. Okey, aku nerangka kitai. Jaku 10 uh, 10 hukum Moses tu tadi iya nya nama kebuah iya meri ngagai Moses laban pengawa nya digaga kitai. Nya enda ngasuh nama nya? Nya enda ngasuh kitai tu uhh neruska pengawa nya laban iya udah madah ditu tadi anang butang anang bula semua nya udah dikereja ke kitai magang nya meh jaku nya pansut lalu digaga ke ba batu lalu dibai Moses nya tadi nurun. Tang kitai nemu cherita nya menyadi iya Harun saudara iya Harun nyau ngaga ulah da baruh din. Ya tang awak nuan enggau aku nemu. Tiap jaku Tuhan bisi reti iya. Iya enda sengapa mansut ke jaku, enda sengapa iya ngasuh nuan menyadi. Iya enda tau enda back up jaku iya empu. Iya endang orang ke pengamat jaku nya empu. Kingat nuan pengari Tuhan. Kereja ke pengawa Tuhan, iya deka back up nuan ari belakang. Tuhan merekatka kitai betemu baru kitai. Shalom. Amen.